Helo a chroeso i fideo 2. Yn ystod y fideo hwn, byddwn ni'n ystyried y sgiliau digidol trosglwyddadwy sy'n gysylltiedig â chael mynediad at wasanaethau ar-lein fel Credyd Pensiwn. Ymwadiad i ddechrau. Nid ydym yn argymell un ap neu wefan dros un arall a gwerthfawrogon fod llawer o opsiynau eraill ar gael i ddefnyddwyr ar-lein. Mae eich defnydd o ap neu wefan fel y gwelwch yn ddoeth a ni allan fod yn gyfrifol am unrhyw faterion a ddaw'r amlwg yn sgil defnydd cyfranogwr. Mae'r holl wybodaeth a gynhwysir yn y fideos hyn yn gywir ym mis Tachwedd 2024. Yn ystod y fideos hyn, cyfeiriwn at y sgiliau digidol sydd ei angen i cael mynediad at wasanaethau Credyd Pensiwn. Mae llawer o'r sgiliau digidol hyn yn drosglwyddiadau i wahanol dasgau digidol a all helpu i gefnogi hyder unigolyn i fod ar-lein. I gael rhagor o wybodaeth am Gredyd Pensiwn, cysylltwch ar llinell gymorth Credyd Pensiwn, rhif ffôn dim 8 dim dim 99 1234 a dewiswch opsiwn 2 ar gyfer y Gymraeg, neu ffôn testun dim 8 dim dim 169 dim 133. Bydd rhagor o wybodaeth yn y canllaw cysylltiedig am Relay UK a mynediad at linell gymorth iaith arwyddion Prydain. Felly, heddi, dyn ni'n mynd i siarad am sgiliau digidol trosglwyddiadwy. Mae cael mynediad at wasanaethau digidol ar-lein gan gynnwys Credyd Pensiwn yn gofyn am y gallu i ddeall ffurflenni ar-lein a lliwio gwefannau. Mae rhain yn sgiliau digidol gwahanol gallwch chi eu defnyddio ar gyfer llawer o dasgau gwahanol ar-lein. Mae dysgu sgiliau i gael mynediad at wasanaethau yn gallu cael eu cymhwysio i amrywiaeth o wahanol weithgareddau ar-lein. Efallai bydd angen i chi lenwi ffurflen mewn siop ar-lein, neu gallu fod angen i chi lywio gwahanol wefannau oherwydd eich bod chi'n pori'r we. Mae llawer o sgiliau digidol trosglwyddiadwy gwahanol sy'n gysylltiedig â ffurflenni cais ar-lein fel Credyd Pensiwn. Ond, er gwybodaeth, does dim angen cyfrif ar gyfer y proses ymgeisio am Gredyd Pensiwn. Does dim system cyfrif ar-waith ar gyfer hwn. Unwaith byddwch chi'n cyflwyno'r hawliad ar wefan y Credyd Pensiwn, yna mae'r hawliad hwnnw yn cael ei anfon at yr adran gwaith a phensiynnau, felly does dim angen i chi boeni am creu cyfrif. Bydd angen i chi cael rai manylion wrth law fel rif yswiriant gladol, enw, cyfeiriad, enghraifft, mwyn llenwi'r ffurflen ar-lein. Ond, dyn ni'n mynd i ystyried rai sgiliau digidol eraill sy'n drosglwyddiadwy a yn fwy cyffredinol. Felly, mae yna rai sgiliau digidol cyffredinol sy'n drosglwyddiadwy wrth gael mynediad at y gwasanaeth Credyd Pensiwn ar-lein. Mae rheini yn cynnwys sgiliau sylfaenol, felly ystyried opsiynau fel gwybod a deall sut i ddefnyddio'r dyfais, eithanio, defnyddio'r sgrin gyffwrdd a neu llywogodyn. Mae rheini gyd yn sgiliau sylfaenol. Y wybodaeth a'r ddealltwriaeth honno o sut i ddefnyddio'r dyfais yn y lle cyntaf. Mae gennych chi hefyd sgiliau diogelwch ar-lein. Dyn ni'n defnyddio porwr gwe i gael mynediad at Gredyd Pensiwn ar-lein, felly mae angen i ni cael rhywfaint o wybodaeth ac ymwybyddiaeth o ddiogelwch ar-lein. A hygyrchedd. Gallwch chi wneud lawer o ddyfeisiau yn hygyrch y dyddiau hyn trwy fynd i ddiwyllian y gosodiadau ar eich dyfais a chwilio am y ddiwyllian hygyrchedd neu accessibility yn Saesneg. Gallai fod yn galluogi darllenydd sgrin ar eich porwr gwe i'ch helpu chi i ddefnyddio'r wefan Credyd Pensiwn ar-lein. Mae yna rai sgiliau penodol ar gyfer porwr gwe sy'n gysylltiedig â'r system Credyd Pensiwn ar-lein hefyd. Mae hyn yn cynnwys llywio'r porwr gwer, llenwi ffurflenni ar-lein, gwasanaethau sgyrsio ar-lein fel yr un sydd ar gael gan ddesg cymorth cyngor ar bopeth ar ei gwefan. Felly, mae yna llawer o wahanol sgiliau sy'n gysylltiedig â Credyd Pensiwn ar-lein, a fe allwch chi eu defnyddio nhw mewn llawer o wahanol cyd-destynau. Bydd y sgiliau ydych chi'n ei dysgu ar gyfer hyn yn ddefnyddio ar gyfer y sgiliau yn y dyfodol. Nid yn glir o'r holl gymhlethdodau'r we yw helpu rhywun gyda sgiliau digidol.
Mae'n bwysig dysgu pobl yn araf bach am gysyniadau digidol. Er enghraifft, dysgu sgil sylfaenol fel defnyddio'ch dyfais. Gallai hynny fod â llygodyn cyfrifiadurol neu fus i gyffwrdd ar sgrin. Ffordd wych o wneud hynny yw trwy war y gêm. Gallwch chi wneud post ar-lein, neu fe allwch chi chwarae chwilau'r, a gallwch chi ddod o hyd i lawer o'r gemau hyn ar borwyr gwe. Ewch i borwyr gwe a chwiliwch amdanyn nhw. Ond, trwy wneud hynny, ydych chi yn syml yn ymarfer y sgil, ac mae'n ffordd fwy diddorol o ddysgu oherwydd mae'n cael gwared ar y rwystyr a'r pryder hwnnw o ddefnyddio'r we, oherwydd ydych chi'n gwneud rhywbeth cyfarwydd iawn iddyn nhw. So lliwio porwyr gwe. Gallwch chi chwilio am bethau sy'n gysylltiedig â hobïau a diddordebau'r person ydych chi'n ei helpu nhw. Fe wnaethon ni sôn am hynny yn fideo 1 ynghylch siarad am hobïau a diddordebau pobl fel ffordd o eu cael nhw i ddefnyddio sgiliau digidol. Wel, gan ddefnyddio porwr gwe, fe allwch chi fynd ar peiriant chwilio a darganfod gwybodaeth am eu hobïau. Fe allwch chi fynd ar wefannau fel platfformau ffrydio fideo a dod o hyd i fideo sy'n wych a sy'n ddiddorol iawn iddyn nhw. Trwy wneud hynny, dych chi'n dangos i'r pobl dych chi'n eu cefnogi pam gallai'r we fod o fydd iddyn nhw yn yr hyd dymor, a mae hynny yn rhoi'r sgiliau a'r hyder iddyn nhw i fynd i ffwrdd a gwneud pethau hunan. A thrwy wneud hynny, dych chi'n meithrin y sgiliau i bwynt lle maen nhw bellach yn teimlo ychydig yn fwy hyderus wrth wneud tasgau mwy pwysig ar-lein, fel cais ar-lein am Gredyd Pensiwn. Felly, mae e'n ymwneud â roi cyfleoedd i ddysgu. Mae angen amser ar bobl i ymarfer sgiliau a debyglu eu hyder. Gall eistedd a rhoi amser i rywun holi cwestiynau a datblygu hyder gyda gweithgareddau digidol neu byd o wahaniaeth iddyn nhw. Fel dwi eisoes wedi dweud, canolbwyntwch ar dasgau sy'n ymwneud â'u hobïau diddordebau os dyn nhw ddim yn siŵr ble i ddechrau arni. Oherwydd, mewn gwirionedd, mae hynny yn gam ymlaen da iawn, mae'n cael gwared ar y pryder. Mae ganddo berthnasedd, mae'r hon yn sgil defnyddiol i feithrin sgiliau digidol a hyder, efallai fod gennych chi gwpl o wahanol dyddiadau, yn eich dyddiadur dros fis neu ddau lle byddwch chi'n cael rai sesiynau cymorth digidol bach. Mae yna wefannau gwych iawn fel Learn My Way sy'n cynnwys cyrsiau byrion defnyddiol i gefnogi unigolion i ddebyglu a'u sgiliau digidol. Dwi'n mynd i neidio nawr i Learn My Way a dangos i chi sut olwg sydd ar y wefan, felly aroswch gyda fi wrth i fi rannu fy morwr gwe. Felly, dyma Learn My Way. Mae Learn My Way wedi cael ei creu a'i chynnal gan The Good Things Foundation sy'n partner i gymunedau digidol Cymru. Felly, beth sydd ar Learn My Way yw nifer fawr o gyrsiau gwahanol i helpu bobl i ddatblygu eu sgiliau digidol. Er mwyn defnyddio'r wefan, bydd angen i chi gofrestru, ond dim ond cyfeiriad e-pas neu rif ffôn sydd angen ar gyfer hwnnw. A fel arfer, ble mae yn enw i nawr, byddwch chi'n gweld botwm sy'n gweud cyfrestru. Nawr, os hoffwch chi ddefnyddio'r wefan hon yn y Gymraeg, mae angen i chi sgrolio i gwylod y sgrin a mae'n gweud newidiwch chi'r fersiwn Cymraeg. Os ydych chi moyn defnyddio fe yn y Gymraeg, mae rhaid i chi gwasgu ar y Gymraeg cyn cyfrestru, achos maen nhw'n gweithio fel gwefannau ar wahân. Am heddi, dwi'n mynd i ddangos y wefan yn Saesneg, achos bod rai o'r pynciau dwi am ddangos ddim ar gael yn y Gymraeg ar hyn o bryd. Felly, dyma'r cartref. Dwi'n mynd i gwasgu ar subjects, a fe welwch chi fod rhestr fan hyn o gwahanol bynciau mae rhywun yn gallu dewis er mwyn gallu dysgu rai o sgiliau digidol. So defnyddio'r dyfais, defnyddio'r we, diogelwch, gwario arian ar-lein, raglenni swyddfa ac yn y blaen. Ac os ydych chi'n gwasgu ar un ohonyn nhw, fe welwch chi wedyn mae yna restr o cyrsiau byr sy'n ymwneud â'r pwnc yna a mae llwyth ohonyn nhw. Nawr, gan ystyried bod ni am helpu rhywun i ddatblygu sgiliau
i wneud cais credyd pensiwn. Bydd dysgu sgiliau i wneud gyda llenwi ffurflenni yn bwysig iddyn nhw. Felly dwi'n mynd i gwasgu ar basic features of forms. Os chi'n gwasgu ar hwnna, a wedyn yn gwasgu dechrau dysgu, be chi'n cael yw just rhestr o beth ydych chi'n mynd i wneud yn y cwrs yma, felly cwblhau ffurflenni ar-lein, a wedyn gwahanol nodweddion i wneud gyda ffurflenni. Os gwasga i parhau, beth sydd gyda ni wedyn yw ychydig o wybodaeth i wneud gyda ffurflenni. Box testyn, restr cwmp, botymau reiddiol ac yn y blaen. So mae llwyth o wybodaeth fan hyn. Dwi yn mynd trwy hwn yn gyflym, ond gallwch chi edrych ar rein yn eich amser eich hunan. So unwaith chi'n mynd trwy rein, a mae'n dysgu'r sgiliau, chi'n gallu gwasgu parhau. Wedyn mae yna weithgareddau i helpu nhw i ymarfer y sgil yma. Felly os fi'n gwasgu ar dechrau, fel welwch chi, beth sydd gyda ni yw ffurflen sydd yn edrych fel ffurflen i chwilio am swyddi. Ac yn y bocs gwyrdd, mae'n gweud wrthoch chi beth mae am i chi wneud. So os gwasgau i, mae'n gweud select the box next to part-time. Felly, dyna beth fi'n mynd i wneud. So maen nhw'n ymarfer fel i defnyddio'r checkboxes. Wedyn, mae'n gweud, ydych chi'n gallu gwasgu ar full-time hefyd. Nawr, falle ar ddamwen bydde rhywun yn gwasgu ar y bocs anghywir, felly os na fi hwnna, chi'n gallu gweud, mae'n gweud, that's not right, a wedyn mae'n uwcholeuo ble mae e moyn i chi wasgu neu beth mae e moyn i chi wneud yn iawn. Felly gallai gwasgu ar hwnna wedyn. Nawr mae gyda ni restr cwmp, felly dwi'n mynd i gwasgu ar y restr, a wedyn 0 i 10 milltir. A nawr dwi'n mynd i ymarfer botymau reiddiol, felly, do you hold a UK driving licence? Mae moyn i ni gweud na, felly dwi wedi gweud na, a mae e'n dweud wedyn beth ydych chi wedi llwyddo gwneud yn y weithgaredd yma. Now, gallwch chi weld, mae'n gweud press restart if you would like to try this activity again. So gallwch chi wneud y gweithgareddau sydd ar y wefan tro ar ôl tro, a mae i gyd ar gael am ddim i chi. Os chi wedi gorffen, gallwch chi wasgu ar close. A dyna ni, mae e wedi wneud. Mae bach mwy o wybodaeth fan hyn, a na ni, llongyfarchiadau, dych chi wedi cwblhau'r y cwrs yma. Os dwi'n gasgu ar continue, mae e'n mynd trwy wedyn y cwrs nesaf sydd ar gael. Os dwi'n gwasgu ar exit fan hyn, unwaith chi wedi wneud rhywbeth, os allai fynd nôl, chi'n gallu gweud mae yna tic fan hyn i ddweud dwi wedi cwblhau'r cwrs. So mae'n cadw cofnod o beth mae'r person wedi wneud. Felly, dwi nawr yn mynd i fynd nôl i'r cyflwyniad, so aroswch eiliad i fi gallu rannu'r sgrin honno eto gyda chi. OK. Felly, dwi nawr yn mynd i adeiladu ychydig ar hwn yn fwy, a fel dwi eisiau wedi siarad am y pwnc o nodweddion sylfaenol ffurflenni, a gallwch chi weld y dolyn fyna i dudalen Learn My Way. Ond mae'r cod QR sydd ar y sgrin nawr yn enghraifft dda o offeryn dysgu. Os ydych chi'n sganio'r cod QR honno, bydd yn mynd â chi at ffurflen ymarfer ar y we gan Digital Unite. Mae'r ffurflen hon yn eich galluogi i lenwi'r hyn sydd yn edrych fel ffurflen we fyw. Gallwch chi ei llenwi a gwybodaeth a hyd yn oed eich chyflwyno, ond dyw'r ffurflen ddim yn cael ei storio yn unman, felly mae'n diflannu yn llwyr wrth i chi gwasgu cyflwyno. Ond mae'n cam nesaf da iawn o ddysgu pethau sylfaenol i wneud gyda ffurflen ar-lein go iawn. Fel y gwelwch chi nawr, dyn ni'n mynd trwy'r proses cam wrth cam nawr o ddatblygu hyder rhywun. Dyn ni wedi dechrau gyda hobïau a diddordebau, gwneud rai gemau hwyl, dyn ni hefyd wedi symud ymlaen at rai cyrsiau dysgu byr, ac erbyn hyn rydyn ni'n gwneud rai sgiliau ymarferol hefyd. Felly, dwi'n mynd i ddangos hynny i chi nawr ar y por o'r gwe, felly aroswch gyda fi wrth i fi rannu'r sgrin unwaith eto. Felly, dyma'r
ffurflen ymarfer sydd gan Digital Unite. Fel chi'n gallu gweld, mae'n edrych fel unrhyw ffurflen ar-lein arall, arferol, a be chi'n gallu wneud yw llenwi'r ffurflen. So ymarfer, teipiwch enw mewn i bocs testyn. Chi'n rhoi eich rhif mewn, chi'n gallu ymarfer rhoi dyddiad mewn o ddefnyddio calendar. Chi'n rhoi eich e-bost mewn, teipo ychydig falle yn fwy na just cwpl o eiriau. Chi'n gallu ymarfer rhoi ffeil mewn iddo fe hefyd, a hefyd chi'n ymarfer defnyddio checkboxes. Unwaith dwi yn cyflwyno hwn, os gallai gwasgu ar submit, mae'n edrych fel ffurflen fyw ble ydych chi'n cael tudalen sy'n gweud diolch am eich cyflwyniad, a dyna ni. Ond dyw e ddim yn mynd i'r le, mae wedi diflannu ar y pwynt yna, a gallai mynd nôl ar ymarfer hwnna eto os dwi'n dymuno gwneud hynny. Mae hwn yn dda achos does dim angen cyfrif arnoch chi i ddefnyddio'r wefan yma, na chwaith oes angen i chi talu am mynediad i hwn. Mae e'n adnodd sydd ar gael yn rad ac yn ddim. Felly a fi nôl nawr i'r cyflwyniad. Gadewch eiliad i fi wneud hynny. Felly, a nawr, dyn ni'n mynd i feddwl am ymgyfarwyddo a tudalennau gwe gwasanaethau cyhoeddus. Dwi yn mynd i troi nôl at Learn My Way eto, oherwydd mae gan Learn My Way hefyd offer dysgu ryngweithol i helpu unigolion i ymgyfarwyddo a tudalennau gwe swyddogol Llywodraeth y Deyrnas Unedig. Mae'r adnodd hwn yn gallu bod yn ddefnyddiol iawn ar gyfer adeiladu hyder ac ymgyfarwyddo rhywun ar hyn yw ddisgwyl wrth fynd ar y tudalennau gwe hyn. Felly, beth dwi'n mynd i wneud yw dangos i chi sut olwg sydd arno, achos dyna sut dwi'n hoffi dangos i pobl a'i helpu nhw i ddysgu. Felly, gadewch i fi ddychwelyd at fy mhorwr gwe eto, aroswch gyda fi wrth i fi chwilio amdano fe. Felly, dwi dal ar y pwnc o starting to use the internet. Os dwi'n sgrowlio i lawr, gallwch chi weld mae yna opsiwn ar gyfer defnyddio gwasanaethau llywodraethol ar-lein. Nawr, os ydych chi eisiau defnyddio'r wefan yn y Gymraeg, dwi'n credu nad yw'r yr opsiwn yma ar gael yn y Gymraeg ar hyn o bryd, felly bydd angen i chi fynd at Saesneg i ddefnyddio hwn. Ond os gallai wasgu arno fe, gwasgu Start Learning, bach o wybodaeth am be ni'n mynd i wneud. Wedyn, esbonio beth yw'r wefan a gwasanaethau ar-lein, a wedyn mae yna weithgaredd i wneud gyda taliad tanwydd y gaeaf. Felly os gallai wasgu ar hwnna, be chi'n gallu gweld nawr yw rhywbeth sydd yn edrych fel gwefan y Llywodraeth. Mae'n gofyn i fi gwasgu ar benefits, so allai wasgu hwnna. Great, heating and housing, o dyma ni, a wedyn the winter fuel payment. So mae'n gweud, da iawn, you've got to the page that explains how to help with fuel payments, a dyna diwedd y weithgaredd hon. So mae'n rhywbeth bach byr iddyn nhw ymgyfarwyddo gyda beth i ddisgwyl wrth fynd ar wefan y Llywodraeth. Gallai ail-wneud os mae eisiau fi ail-wneud, neu jyst gwasgu clothes, a wedyn continue. Mae bach mwy am gwasanaethau gwahanol wedyn ar gael yn hwn. Ond fel gallwch chi weld, mae'n adnodd da iawn ar gyfer helpu rhywun i ymgyfarwyddo gyda tudalennau gwe y Llywodraeth. Felly dwi'n mynd i fynd nôl nawr at y pwynt pŵer, so aroswch eiliad gyda fi. OK, a dyma ni. Felly hwnna oedd Learn My Way eto. Fel chi'n gallu gweld, mae'r reina i gyd ar gael am rad ac am ddim.
Nes i ddim parhau gyda'r enghraifft oedd yna, ond gallwch chi wneud hwnna yn eich amser eich hunan, a gallwch chi weld wedyn pa mor ddefnyddiol fydde'r adnodd yma ar gyfer adeiladu hyder pobl, o boint falle lle dydyn nhw ddim wedi defnyddio dyfais o'r blaen i adeiladu eu sgiliau, gweithio ar eu hobïau, diddordebau nhw, a defnyddio hynny i ddefnyddio sgiliau digidol, ac yna mynd ymlaen i mewn i ddysgu ychydig sydd falle ychydig yn fwy ffurfiol. Felly, mae dysgu sgiliau newydd yn hynod bwysig ac mae llawer o wahanol gwasanaethau ar-lein sydd yn gallu helpu i wella sgiliau digidol hanfodol. Mae Learn My Way, rydych chi wedi ei weld eisoes. Mae Open Learn, y prifysgol agored, sy'n cynnwys cyrsiau a phancio hyd yn oed yn fwy manwl. Ac mae Get Safe Online hefyd. Felly, mae gan Get Safe Online lawer o erthyglau ar ddiogelwch ar-lein. Mae'n ymwneud ag awgrymiadau a chyngor gwahanol am ddiogelwch ar-lein, a mae yna hefyd wasanaethau lleol gwych i oedolion. Felly, pwynt really i chi fan hyn yw i just ddweud nad yw'r pwysau i gyd ar eich ysgwyddwch chi, wrth helpu rhywun i ddatblygu sgiliau ar-lein. Mae yna llawer o help ar gael i ddatblygu'r sgiliau digidol hyn. Ewch i'r llyfrgell leol neu wasanaethau'r cyngor i archwilio cyfleoedd i ddysgu sgiliau digidol yn eich awdurdod lleol. Nawr, mae dolen sydd ar y sgrin hon yn fap gan Llywodraeth Cymru o'r holl wahanol leoedd o amgylch Cymru sy'n cynnig rhyw lefel o gymorth gyda sgiliau digidol. Felly dwi'n mynd i ddangos i chi sut mae'n edrych nawr, oherwydd ei fod yn lle da i droi ato os ydych chi'n teimlo bod angen mwy o gymorth arnoch chi. Mae hefyd yn ddefnyddiol os ydych chi am gyfeirio pobl i lefydd lle gallen nhw ddod o hyd i ragor o gymorth ar gyfer datblygu eu sgiliau digidol. Felly gadewch i fi neidio draw at y pwrwr gwe eto nawr. Felly, dyma'r fap sydd ar gael gan Llywodraeth Cymru. Be chi'n gallu gweld fan hyn yw map ryngweithiol, so dwi'n gallu symud o gwmpas. Mae'r dotiau bach glas na i gyd yn dangos ble mae cymorth ar gael i ddatblygu sgiliau digidol. Gallai chwyddo i mewn a wneud hwnna, a chi'n gallu gweld beth sydd mewn ardal penodol. Ond os gwasgwch chi ar unrhyw un o'r dotiau yma, bydd yn dangos i chi pa gefnogaeth sydd ar gael yn y lle yna, a ynghyd â manylion cyswllt fel arfer hefyd i'r lle. Ond fel gallwch chi weld, mae hwn yn adnodd defnyddiol iawn i chwilio am bach o gefnogaeth pellach, falle i'r pobl dych chi'n ei cefnogi. Felly a fi nôl nawr am y tro olaf i'r cyflwyniad gobeithio. So yn y dogfen adnoddau fydd yn cael ei anfon ochr yn ochr ar fideo hwn. Bydd gwybodaeth arall am gymorth sgiliau digidol hefyd. Felly mae'n werth i chi edrych i mewn i hynny a dewis o dethol pa gymorth gallwch chi ei cynnig i pobl mwyn dysgu sgiliau digidol. Felly, dyma ni, a dwi am ddweud diolch yn fawr iawn i chi am wrando heddi. Dyma ni yn dod at ddiwedd fideo 2, felly diolch am wrando a fe welwn i chi yn y fideo nesaf.